Эфиры ахӕм хабӕрттӕ, кӕм цы рцыд, уыл нӕ афӕлгӕст ног хуызы. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты фӕрныгад фӕфылдӕр кӕнын, ахӕм хъуыды ацы бонты уӕлдай ахсджиаг у. Раргом ӕй кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йе рвылазон ныстуаны. Иугӕр ахӕм хӕс ӕвӕрӕм, уӕд алы къабазы дӕр хицауады хорз бакусын хъӕуы, уӕлдайдӕр медицинон къабазы. Дзӕгъӕлы нӕ фӕдзурӕм, сӕйрагдӕр, адӕмы ӕнӕниздзинад. Ацы аз ӕм хъӕуы уӕлдай ӕргом аздахын. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстон архайы авд национ проекты, иуылдӕр хауынц медицинӕмӕ. Ныртӕккӕ уын сӕ равдисдзыстӕм нӕ интерактивон къулыл. Афтӕмӕй уыцы авд национ проекты сты медицинон къабазы кусджыты зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын, стӕй сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады райрӕзт ӕмӕ медикон-санитарон тагъд ӕххуысы системӕйы райрӕзт, нымӕцон технологиты фӕрцы ӕмгуыст кӕнын, зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты низтимӕ тох кӕнын, иртӕстыты центртӕн разамынд дӕттын, йе ӕвдӕм та у онкологон низтимӕ тох кӕнын. Ерсы национ проекттӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны архайдзӕн ӕмӕ ӕнтыстджынӕй архайы куыд республикон, афтӕ федералон программӕты дӕр. Сӕ фӕлгӕты ныридӕгӕн нын бирӕ бантыст. Зӕгъӕм, сывӕллӕтты клиникон рынчындон цы уавӕры уыди, уый иууылдӕр зонынц. Иунӕг хаймӕ дзы алыхуызон аххосӕгты тыххӕй дӕсгай ӕзты не внӕлдтой. Сывӕллӕтты инфекцион корпусӕй зӕгъын. Аразын ӕй райдыдтой, мӕхӕдӕг ма сывӕллон куы уыдтӕн, уӕд. Ныр уавӕр у мӕнӕ ахӕм. Республикӕйы разамындмӕ уыцы хъуыддаг йӕ бынатӕй фенкъусын кодта ӕмӕ корпус ныр у цӕттӕ. Ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Уыцы иу рӕстӕг дзы бынат ис 100 пациентӕй фылдӕрӕн. Уый ма ницы, фӕлӕ хӕстӕг рӕстӕг рынчындонмӕ базилдзысты ӕнӕхъӕнӕй. Уый снысан кодта Битарты Вячеслав. Уыдзӕн мӕнӕ ахӕм. Сцалцӕг кӕндзысты дыууӕ корпусы ӕмӕ сараздзысты сывӕллӕтты ног поликлиникӕ. Уыцы ахсджиаг хъуыддагмӕ рынчындоны ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Тагъд рӕстӕджы фӕнд кӕнӕм республикон сывӕллӕтты рынчындоны зӕронд инфекцион хайады бынаты фӕзындзӕн ног поликлиникӕ 105 бынатимӕ. Уыдзӕн дзы тынтӕй ӕмӕ функционалон иртасӕн хайад. Уымӕй уӕлдай ма нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм томограф дӕр. Базилдзысты тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ дӕр. Уым цалдӕр корпусы сты заууат уавӕры. Ног аз сӕ цалцӕг кӕнын райдайдзысты. Июны бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом кӕндзысты Ӕрыдоны районы рынчындон. Дӕрддзӕф районтӕм цӕмӕй медицинон ӕххуыс хӕццӕ кӕна, уый тыххӕй сифтонг кодтой фелсырон-акушерон пункттӕ. Ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты. Ацы аз хъуамӕ фӕзыной Куырттаты, Майскийы ӕмӕ Октябрьскӕйы хъӕуты. Уый Мӕздӕджы районы. Тарскӕйы, Сунжӕ ӕмӕ Хъызлары та байгом кӕндзысты амбулаторитӕ. Фӕзындзӕн ма нӕм вертолет дӕр, цӕмӕй рынчынтӕн ноджы хуыздӕр ӕххуыс кӕной. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фесты Алагиры ӕмӕ Рахизфарсы районы рынчындӕтты. Фӕцӕттӕ кӕны Мӕздӕджы поликлиникӕ. Уӕдӕ рагӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уыцы медицинон объект дӕр тагъд байгом уыдзӕн. Тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансер. Сарӕзтой йӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды рӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ абон уыди уым ӕмӕ йӕхи цӕстӕй федта, рынчындон куыд цӕттӕ у ӕмӕ цӕмӕй ифтонг у, уый. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Афӕдз ӕмӕ 8 мӕймӕ Южныйы поселочы сӕвзӕрд нырыккон медицинон уагдон. Фыдӕбон ыл кодтой 400 адӕймагӕй фылдӕр. Куыстытӕ дзы иу сахат дӕр не рлӕууыдысты. Республикон тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансеры ныр ис 10 корпусы. Ацы рынчынтӕм уӕлдай хуызы цӕстдард хъуамӕ уа. Кӕрӕдзийӕ сӕхицӕн кӕнын хъӕуы. Ныртӕккӕ сын ахӕм фадат фӕзынд. Мӕ бон у зӕгъон афтӕ мӕ афтид Цӕгат Кавказы нӕ, фӕлӕ абон Уӕрӕсейы дӕр ахӕм рынчындон нӕй, тарниз кӕм дзӕбӕх кӕнынц, ахӕм рынчындон. Йӕ парахат бынӕттӕ, йӕ парахат корпустӕй, йӕ ног медицинон оборудование, йӕ дзаумӕттӕ, медицинон дзаумӕттӕ, иннӕ дзаумӕттӕ Уӕрӕсейы ахӕм рынчындон нӕй. Медицинон уагдоны ис 276 адӕймагӕн бынат. Рынчынты уӕтты ис иу кӕнӕ дыууӕ бынаты. Дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Германы фӕцӕуӕм дыууӕ бынаты, дыууӕ рынчыны цы палатӕйы уыдзӕни, уымӕ ӕмӕ уӕхӕдӕг уынут, ис дзы ног хуыссӕнтӕ, ног тумбочкӕтӕ, стъол, бандон, бандӕттӕ, уӕртӕ скъапп, ис дзы кнопкӕтӕ, цӕмӕй там медсестрамӕ фӕдзура рынчын. уый тыххӕй дӕр. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонмӕ. Ам сын сарӕзтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Агъуыстытӕ сты уӕрӕх ӕмӕ райдзаст, гӕрзтӕ та ӕнцон архайд. Уӕдӕ абанатӕ дӕр цӕттӕ. Алы рынчынӕн дӕр фадат уыдзӕн уатӕй ӕнӕрацӕугӕйӕ медицинон хомӕ сӕрмагонд дзӕнгӕрӕджы руаджы фӕдзурын. Ацы душевойы инвалидтӕн ис мӕнӕ сӕрмагондӕй, цӕмӕй йын ӕнцондӕр уа йӕ хъуыддӕгтӕ кӕнын. Ахӕм, стӕй ма мӕнӕ ам дӕр рынчын йӕхи куы найа, уӕддӕр ын цӕмӕй ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй мын ахӕм бадӕн ис. Бадгӕйӕ йӕхи афтӕ бакӕндзӕни ӕмӕ йӕ хъуыддаг кӕндзӕни. Уӕд та мын афтӕ. Вот. Алы отделение дӕр ахӕм палатӕтӕ дыгӕйттӕ ис. Аив ӕмӕ райдзаст рауад сывӕллӕтты поликлиникӕ дӕр. Ацы бӕстыхаймӕ раздӕхтой уӕлдай ӕргом. Малиты Батарбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕн ӕнцон уавӕртӕ саразын у ахсджиаг. Хъуамӕ сывӕллӕттӕ дохтыртӕй ма тӕрсой, фӕлӕ сыл ӕнӕдызӕрдыгӕй ӕууӕндой. Мӕнӕ амонут уӕхӕдӕг сывӕллӕтты поликлиникӕйы фыццаджыдӕр кӕдӕм ӕрбахонынц ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты, цӕмӕй сӕ фенӕм, цӕмӕй сын анализтӕ скӕнӕм, рентген сын скӕнӕм. Ӕмӕ уынут мӕнӕ фыццаджыдӕр сӕ къахдзӕф кӕдӕм ӕрбацӕудзӕни, уым сӕхи мӕнӕ цыма детсады сты кӕнӕ кӕмдӕр сты хӕдзары, афтӕ сӕхи куыд ӕнкъарой, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ ам ахӕм нывтӕ скодтам. Мӕнӕ афтӕ кӕсы, мӕ сын афтӕмӕй ӕнцондӕр уыдзӕни ардӕм цӕуын ӕмӕ кӕугӕ дӕр къаддӕр кӕндзысты, стӕй мӕт дӕр къаддӕр кӕндзысты, зӕгъгӕ. Цӕмӕй низ ма стыхджын уа, уый тыххӕй йӕ фыццаджыдӕр хъӕуы афойнадыл раиртасын. Диспансеры сӕйрагдӕр хайадтӕй иу у, рентген кӕм кӕнынц, уыцы агъуыст. Сифтонг ӕй кодтой нырыккон технологитӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм аппараттӕй. Йӕ химион уылӕнтӕ адӕймаджы тынг нӕ бахъыгдардзысты. Чем мы доскональнее обследуем больного, тем, значит, мы можем интерпретировать вот эти данные, и лечащие врачи будут более осведомлены. И поэтому вот этот аппарат отвечает всем этим условиям. Кроме этого, у нас будет еще новая аппаратура. У нас есть палатный тоже цифровой аппарат. У него меньше нагрузка вот, излучения на больного и на персонал, естественно. Ну, окружающие палаты, конечно, защищены. Тут стены баритированы, специальная штукатурка наложена. Операцион хайадӕй дӕр зӕрдӕ рухс кӕны. Ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр дзы ис. Кӕд ӕмӕ раздӕр Уӕрӕсейы раззагдӕр рынчындӕттӕм хӕлӕг кодтам, уӕд ныр уавӕр зынгӕ фӕивта, зӕгъы сӕйраг дохтыры хӕдивӕг Къобесты Николай. Раззагдӕр операцигӕнӕн стъӕлттӕ автоматикон системӕйы чи кусы, уыцы кусӕнгӕрзтӕ фӕхуыздӕр сты. Сейчас мы находимся в одном из операционных блоков, где будут проводиться в ближайшем будущем хирургические вмешательства на органах грудной клетки. Ну, это наркозно-дыхательный аппарат, тоже современный аппарат, очень качественный, который позволяет больному комфортно входить и выходить из наркоза. Реанимацийы хайад дӕр цӕттӕ у, бынат дзы ис 6 рынчынӕн. Гӕрзтӕ иууылдӕр автоматикон сты. Цӕмӕй рынчыны тыхст фенцондӕр уа, уый тыххӕй дзы ис сӕрмагонд хуыссӕнтӕ. Се руаджы рынчыны алырдӕм ӕрзилӕн дӕр ис. Уымӕй уӕлдай ма рӕуджыты улӕфӕнгӕнӕн аппарат дӕр. Ахӕм авналӕнты фӕрцы дохтыртӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. У нас пациенты очень сильно отличаются от всех других. Операции проводим на легких. Оперируем, бывает, часть легкого удаляется, при этом аппарат искусственной вентиляции легких позволяет нам провести именно те режимы и те параметры, которые нам необходимы в данном случае. Диспансеры гӕнӕнтӕ дзӕвгар кӕй фӕхуыздӕр сты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Бынтон ӕхсызгондӕр та уый у, ӕмӕ Малиты Батарбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ тарнизӕй рынчын чи у, уыдоны нымӕц къаддӕрӕй къаддӕр кӕны. Кӕд ӕмӕ 2013 азы тарнизӕй фӕрынчын ис 350 адӕймаджы, уӕд 2018 азы сӕ нымӕц у 272 адӕймаджы. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕй дохтыртӕ ӕнӕмӕнг разы сты, сӕ ныфс дарынц, ацы уавӕр фидӕны кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, ууыл. Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Ӕнӕуи та Битарты Вячеслав куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕмткӕй сцалцӕг ӕмӕ рацаразын хъӕуы 46 медицинон объекты, се хсӕн онкологон диспансер дӕр. Фӕнд кӕнынц ӕм уӕлдай ӕргом аздахын. Материалон ӕмӕ техникон цӕттӕдзинадӕн радих кодтой 70 милуан сомы. Ацы аз ма сӕм бафтаудзысты 120 милуаны. Ам дӕр ӕхсаинаг сты рынчындоны корпустӕ. Иу дзы ныридӕгӕн цалцӕг кӕнынц инвесторты ӕххуысӕй. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ диспансеры бындурыл байгом кӕндзысты ядерон медицинӕйы центр. Уымӕн радих кӕндзысты 500 000 сомы. Если обычное КТ делается без введения радиофармпрепарата, да, то оно видит как сам объем, то есть образование, то здесь дополнительно к тому, что видит объем, он еще светится, эта опухолевая ткань. И поэтому выявлять ее еще легче становится. Уый хорз у, фӕлӕ ууыл хъуыддаг нӕ ахицӕн уыдзӕн. Диспансеры бындурыл ма байгом кӕндзысты паллиативон ӕххуысы хайад. Уый дӕр уӕлдай ахсджиаг у, куыд рынчынтӕн, афтӕ сӕ хиуӕттӕн дӕр. Что такое паллиативная помощь? Это симптоматическая терапия. Симптоматическая – это терапия, которая не приводит к выздоровлению пациента, к сожалению, а облегчает его страдания, улучшает его качество жизни и помогает продлить жизнь при улучшении качества жизни. Конечно, большое значение имеет вот такое сотрудничество пациента, близких пациента и медицинского персонала. Ӕнӕниздзинады къабазы тыххӕй цасфӕнды дӕр куы дзурӕм, рынчындӕттӕ та цас фылдӕр куы кӕной ӕмӕ сыл дуне ӕхца куы калӕм, уӕддӕр алцыдӕр ӕнцайы медицинон кусджыты цӕттӕдзинадыл. Уымӕ хъӕуы ӕнӕмӕнг ӕркӕсын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг загъта, специалистты ахуыр кӕнын райдайын хъӕуы скъолайӕ. Уӕлдӕр профилон ахуыргӕнӕндӕтты та бындуронӕй бакусын хъӕуы студентты цӕттӕ кӕныны хӕрзхъӕддзинадмӕ. Уӕдӕ медицинон кусджыты зонындзинӕдтӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй хъуамӕ нӕм уа ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Конечно же. Кадрты политикӕ тынг ахсджиаг у. Нӕ бон куы суа курдиатджын сывӕллӕттимӕ раст кусын, уӕд фидӕнмӕ дзы рауайдзӕн хорз специалисттӕ. Медицинӕйы тынг ахсджиаг у ахуыргӕнӕг. Арӕхдӕр вӕййы хайады сӕргълӕууӕг. Сӕ сӕйрагдӕр нысан у 6 азы бӕрц цӕттӕ кӕнын дзӕбӕх курдиатджын дохтыртӕ. Гӕды ныхас нӕ уыдзӕн, афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ медицинон кусджытӕ алы къабаз дӕр хъӕугӕ сты. Зӕгъӕм, ӕфсады. Ахӕм цӕттӕдзинадмӕ уым дӕр уӕлдай цӕст дарынц, цӕмӕй алы ӕфсӕддонӕн дӕр бахъуаджы рӕстӕг тагъд медицинон ӕххуыс кӕнын йӕ бон уа, уый тыххӕй сын саразынц ахуыртӕ дӕр. Бӕлвырддӕр уын ныртӕккӕ радзурдзӕн, уый ма фехъусын кӕндзӕн, абон нӕ республикӕйы цы хабӕрттӕ ӕрцыд, уыдоны тыххӕй. 58 ӕфсады дохтырты къорд цӕттӕ кӕнынц ӕппӕтуӕрӕсеон ахуыртӕм. Уым ӕвдисдзысты сӕ фӕлтӕрддзинад. Се хсӕн уал иу дунеон чемпионаты уӕлахиздзау ис Садула Абдурахманов. Дохтыртӕ ӕркастмӕ тынг бӕстонӕй бацыдысты. Сӕ ныфс дарынц, ӕнӕмӕнг фыццаг бынат кӕй бацахсдзысты, ууыл. Июны мӕйы ерысты бацархайдзысты фондз командӕй нӕ бӕстӕйы алы горӕттӕй. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты дунеон ерысты. На нашу команду возлагаем большие надежды. Нӕ командӕимӕ стыр ныфсытӕ бӕттӕм, уымӕн ӕмӕ сӕм Хуссар зылды ӕфсӕддон округ тынг ӕххуыс кӕнынц. Бӕлвырддӕр 19-ӕм мотострелковый бригадӕ сӕ Огромная помощь со стороны командования Южного военного. Беслӕны маисон комбинаты фӕдыл арбитражон тӕрхондоны уыд ӕмбырд. Куыстуаты ныртӕккӕйы хицау йӕ раздӕры разамонджытӕй домы 2 миллиард сомы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Беслӕны маисон комбинат ахӕм уавӕрмӕ ӕртардта раздӕры хицауад. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, комбинат сӕхгӕдтой 2011 азы. 3 азы фӕстӕ та йӕ фӕкъуыввитт ахӕм куыстуатыл банымадтой. Завод йӕ фӕллойгӕнджытӕй фӕхӕсджын куысты мыздӕй. 300 адӕймагӕй фылдӕрӕн се хца райсын сӕ бон нӕу. Алы кусӕгӕй дӕр дарынц 200 000 сомӕй 1,5 милуаны онг. От результата этих заседаний суда Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзӕн, раздӕры разамонджытӕ нӕ цы мызд дарынц, уый нын бафиддзысты ӕви нӕ. Абоны бон куыстуаты хӕс мах раз у 15 милуан сомы. Ветеранты хӕдзары ссардтой Советон Цӕдисы хъайтар Юрий Бунимовичы ном. Абон ыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 100 азы. Юрий Бунимович райгуырд Дзӕуджыхъӕуы, каст фӕцис Сталины номыл ӕфсӕддон-денджызон авиацион училище Ейскы. 1944 азы Юрий Бунимовичы хӕдтӕхӕг ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй ӕрхауд. Абоны мадзал архайдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ, Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училищейы хъомылгӕнинӕгтӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Ам райгуырди Дзӕуджыхъӕуы, скъола фӕци, дарддӕр ахуыр кодта летный училище дӕр фӕци Ейскы ӕмӕ хӕцыди хӕсты рӕстӕджы Балтийский флоты. Уым йӕхи тынг хъайтарӕй равдыста ӕмӕ, хъыгагӕн, йӕ гуырӕн боны цыппар мӕйыл 20 азы сыххӕсти, уӕд фӕмарди йӕ хӕстон хъуыддӕгты фӕдыл. Ӕмӕ уый фараст боны фӕстӕ та хъайтары ном айхъуысти, зӕгъгӕ, уымӕн радтой. Ӕмӕ ахӕм лӕппутӕ фылдӕр куыд уой Ирыстон дӕр, Уӕрӕсейы дӕр, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Арвыкомы фӕндагыл хӕдтулгӕтӕн ацӕуыны бар ис, уый тыххӕй фехъусын кодта Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕ. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, фӕндаг абон 16 сахатыл Гуырдзыстоны рдыгӕй зӕй кӕй рацыдис, уый тыххӕй сыхгӕдтой. Эфиры ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны йӕ тӕмӕны бацыд Европӕйы турнир боксӕй. Ерыстӕ цӕуынц спорты галуан Манежы. Мадзаларазджытӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой ӕмӕ цӕуыннӕ. Ацы турнир у республикӕйы егъаудӕр спортивон хабар. Уыимӕ ма ӕгас Цӕгат Кавказы нырма иунӕг хатт дӕр ахӕм турнир нӕ уыд. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы ис дыууын спортсмены ӕмӕ дзы ӕрмӕстдӕр иу не мзӕххон Абайты Алан. Йӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисы. Абон дӕр ерысты иннӕ къӕпхӕнмӕ рахызт ӕрдӕгфиналмӕ. Хӕцыд 64 килограммы уӕзы. Фембӕлыд Испанийы минӕваримӕ. Ӕртӕ раунды дӕр уыди цырд, арӕх-иу йӕ ныхмӕлӕууӕджы ныббырста. Иу цалдӕр хатты та йӕ дзӕбӕх цӕфтӕ фӕкодта. Афтӕмӕй тӕрхонгӕнӕджы иумӕйаг уынаффӕмӕ гӕсгӕ нӕ боксер рамбылдта 5-0 хыгъдимӕ. Йӕ тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ Алан ныр хъуамӕ фембӕла Молдавийы минӕваримӕ 15 мартъийы. Хылӕй-хылмӕ хуыздӕр йӕхи вдисы, ӕмӕ дарддӕр дӕр Евгений афтӕ. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, иуӕй нӕ ӕртӕ хыл нисы, хъуамӕ фондз хыл рамбула, цӕмӕй счемпион уа. И все. Дальше. Полуфиналы хыл кӕндзӕни Молдовӕйы соперникимӕ. Хуыцауы фӕндӕй хъуамӕ рамбула. Абон тынг хорз фӕхыл и. Ма афтӕ куы фӕхыл уа, уӕд чемпион уыдзӕни, Хуыцау зӕгъӕд. Республикӕйы ӕрӕмбырд сты 270 спортсмены 38 бӕстӕйӕ. Уазджытӕ Великобританийӕ, Германийӕ, Францийӕ, Туркӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ерысты архайынц куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Спортӕй архайынц, улӕфгӕ дӕр ма фӕкӕнынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Райсом сын сараздзысты экскурси. Бабӕрӕг кӕндзысты Алайнаг моладзандон, Барбашовы фӕз, стӕй Беслӕны мемориал. Уый фӕстӕ та тренировкӕтӕ ӕмӕ рингмӕ. Спортсментимӕ фембӕлыд нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Цы сын бантыст ныры онг ӕмӕ дарддӕр ныфс цӕуыл дарынц, уый тыххӕй йе рмӕджы. Ӕстӕм мартъийы Дзӕуджыхъӕуы сси ӕрыгон спортсменты куырдадз. Республикӕ байгом кодта йӕ дуӕрттӕ 270 спортсменӕн. Уыдон сты 38 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Архайджытӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ сты нудӕсӕй дыууын дыууӕ азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Бирӕтӕ боксы сӕхи сӕ сабибонтӕй фӕлварынц, чидӕр та рингмӕ хӕрзӕрӕджы рацыд. Ӕз райгуырдтӕн ӕмӕ цӕрын Парижы. Боксӕй архайын ӕртӕ азы ӕмӕ дын Францийы уӕлахиздзау. Тынг уарзын спорты ацы хуыз. Фадат ис хи тыхтӕ бавзарын ӕмӕ равдисын. Ацы ерысты мӕ бон финалмӕ бахауын не сси, фӕлӕ радон чемпионатмӕ мӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕндзӕн. Уӕрӕсе тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ, ам тынг зӕрдӕхӕлар адӕм цӕры. Ерыстӕ райдыдтой ӕппӕтдунеон сылгоймӕгты бӕрӕгбоны бон. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы чызджытӕ дӕр архайы. Бокс рагӕй нал у нымад ӕрмӕст нӕлгоймӕгты спорты хуызыл. Боксӕй архайын фондз азы, ерыстӕм мӕхи тынг цӕттӕ кӕнын. Грецийы бокс сылгоймӕгты хсӕн тынг парахат нӕу. Чи дзы архайы, ахӕм чызджытӕм та зылын каст кӕнынц. Мӕн бафӕндыд равдисын, чызгӕн дӕр йӕ бон кӕй у боксы архайын. Ӕз ныридӕгӕн дыууӕ бронзӕ майданы рамбылдтон. Германийы иугонд командӕимӕ ныхасгӕнгӕйӕ нӕ тӕлмацгӕнӕг нӕ бахъуыд. Сӕ сӕйраг тренер уырыссаг ӕвзагӕй дзурын куыд арӕхсы, уый бирӕты дисы ӕфтауы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Вячеслав Кербер райгуырд ӕмӕ йӕ сабибонтӕ арвыста Уӕрӕсейы. Ӕз райгуырдтӕн Краснодары. 10 азы мыл куы цыди, уӕд мӕ ныййарджытимӕ ацыдыстӕм цӕрынмӕ Германимӕ. Фӕлӕ мӕ ӕвзаг нӕ ферох, ныр мын тынг ӕхсызгон у фӕстӕмӕ Уӕрӕсемӕ рыздӕхын. Ардӕм ӕрбаластон мӕ командӕ, ис мӕм лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ дӕр. Ирыстоны нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, хорз хӕринӕгтӕ уӕм и. Кӕд ӕмӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр хатт сӕхӕдӕг равзарынц, цы спорты хуызмӕ бацӕуой, уый, уӕд нӕ архайджытӕй иу та бокс бауарзта дзӕвгар рӕстӕг куы рацыд, уӕд. Фыццаг рӕстӕг тренировкӕтӕм цыди зынтӕй, йӕ зӕрдӕ боксӕй ӕппындӕр нӕ рухс кодта. Мӕ ныййарджытӕ мӕ боксмӕ радтой гыццыл сывӕллонӕй куы уыдтӕн, уӕд. Фыццаг рӕстӕг-иу тынг куыдтон, фӕлӕ ныр 10 азӕй фылдӕр ацы спорты хуызӕй уарзондӕр мын нӕй. Алы хатт дӕр фӕархайын рамбулын, мадзал аразджытӕ нӕм тынг зӕрдӕхӕларӕй ракастысты. Хорз тӕрхонгӕнджытӕ уӕм ис, дыууӕ тохы мын уыди, ӕмӕ дыууӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ерыстӕ ӕрӕмбырд кодтой Европӕйы хуыздӕр ӕрыгон боксерты. Тагъд рӕстӕг сбӕрӕг уыдзысты сӕ тыхджындӕртӕ. Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Ӕцӕгӕйдӕр ныфс дарӕм, ахӕм егъау спортивон мадзалы нӕ командӕ йӕхи ӕнтыстджынӕй кӕй равдисдзӕн ӕмӕ кӕй фӕуӕлахиз уыдзысты. Ууыл нӕ гуырысхо кӕны Уӕрӕсейы боксы федерацийы генералон секретарь Умар Кремлев. Дзӕуджыхъӕуы куы уыди, уӕд фидарӕй загъта, нӕ республикӕйӕ рацӕуынц дунейы хуыздӕр боксертӕ ӕмӕ кусын хъӕуы ууыл, цӕмӕй фылдӕр кӕной. Уыцы хъуыдыимӕ Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимир гыццыл разыйӕ нӕ баззад. Йӕ мидбылты худгӕ бафтыдта, уӕдӕ футболӕй, дам, фӕстӕдӕр нӕ баззайдзыстӕм. Ахӕм ныхас сын рауад. Мах та абон аныхас кӕндзыстӕм боксы спорты хуызы минӕвар Козаты Таймуразимӕ, клуб «Боец»-ы тренер. Дӕ изӕр хорз, Таймураз. Изӕртӕ хорз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ дзуапп дын зонын, фӕлӕ дӕ уӕддӕр бафӕрсдзынӕн, ды та куыд хъуыды кӕныс, бокс ӕви футбол? Зӕгъджынӕн бокс, конечно, фӕлӕ футбол дӕр фӕстейӕ ма хъуамӕ баззайа. Цӕмӕ? Цӕмӕй дӕр размӕ цӕуа. Цӕмӕй бокс дӕр размӕ цӕуа. Ӕмӕ йӕ Таймураз, дӕумӕ гӕсгӕ, бокс нӕ республикӕйы парахат кӕнын цӕмӕ райдыдта? Нӕ бокс парахат мӕ фыццаг мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын нӕ боксы федерацийы президентӕн Цгойты Константинӕн, кӕсы кӕны стыр куыст. Нӕ бокс кӕны тынг популярон. Стыр масштабон соревнованиятӕ нӕм ссыди уагъд. Ӕстӕкӕдӕ нӕм ссӕуы, ӕхтӕгӕ зонут фыццаг хатт Европӕйы первенство нӕм ссӕуы. Уый стыр хъуыддаг у, стыр ӕнтыстытӕ у, стыр уӕлахиздзинад у. Мӕнӕ бокс кӕны Абайты Алан абон рамбылдта ӕртыккаг хал. Хуыздӕрӕй-хуыздӕр, уверендӕр-уверендӕр кӕнынц йӕ хылтӕ ӕмӕ ма ис дыууӕ хылы, цӕмӕй чемпионы суа. Ӕз арфӕтӕ кӕнын мӕ номӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр арфӕтӕ кӕны, цӕмӕн йӕ уӕлахиздзинад фехъусӕм. Мах дӕр ын арфӕтӕ кӕнӕм. Ӕртӕ Мураз, зӕгъ-ма, уыцы турниры ӕрмӕстдӕр Абайты Алан цӕмӕ архайы? Иунӕг куыд рауади, афтӕмӕй иунӕг спортсмен Цӕгат Ирыстонӕй? Ну, Европӕйы чемпионат у, уымӕ уырдӕм офтанчутӕ нӕ бахон, уымӕ у стыр чемпионат у. Майор, дӕхӕдӕг цы боксы клубы архайыс, уым дӕ хъомылгӕнинӕгты тыххӕй дӕр ма радзур. Исты дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, чызгӕй, лӕппуйӕ. Ис нӕм махмӕ дӕр ис, чызджытӕ нӕм ис, дунейы гимназион чи рамбылдтой Мароккойы, ахӕм чызг дӕр нӕм ис. Дыккаг бынат чи сахста Мароккойы, уым дӕр дыккаг ахӕм дӕр нӕм ис. Сом ссӕуӕм Ивимӕ, Уырысы чемпионатмӕ, Анапамӕ ссӕуӕм. Ноджы чысылдӕр чызг сты иннӕ клубтӕй. Уыдонӕн дӕр шоу ӕнтыстытӕ бафтыдзын кӕнӕт. Уым Ӕрдӕг куыд ӕмбарын, афтӕ боксӕй архайынц чызджытӕ дӕр. Уӕдӕ зонынмӕ Европӕйы уыцы турниры дӕр ис чызджытӕ. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, чызджытӕ се ргом цӕмӕ здахынц боксмӕ? Цӕмӕ сӕ фӕнды архайын боксӕй уыдоны, куыд лӕппутӕ? Охӕм рӕстӕг цыди мӕ стимул сын ис уже уымӕ ӕмӕ дунейы уый у тынг развитый уже ӕмӕ махмӕ дӕр фӕстийӕ нӕ зонӕм, мах дӕр уымӕ ӕмӕ даже Уырысы дӕр тынг бирӕ чызджытӕ заниматься кӕны уыцы хъуыддагӕй. Уӕ клубы цы чызджытӕ архайы, уыдон та цы зӕгъынц, цӕмӕ сӕ фӕнды архайын уыцы спортхуызӕй? Бауарзтой уыцы хъуыддаг тынг. Ӕмӕ кӕй тыххӕй, чи сын уыди дӕнцӕгӕн хӕссинаг? Допустим, Сабина Кайсинова ӕрбакодта йӕ фыд махмӕ, все баззад, уый нал никуыдӕм аласыди. Кулыхова ӕрбакодтам, йӕ двоюродный хосыди ӕмӕ мӕ уый нал фӕлӕ Кристина баззади йӕхӕдӕгмӕ. Иу бон дӕр нӕ уазы, иу бон дӕр нӕ уазы тренировкӕ. Ер ӕмткӕй райсгӕ та Дзӕуджыхъӕуы мӕнӕ республикӕйы Боксӕй клубты цавӕр уавӕры сты? Алцӕмӕй дӕр ифтонг сты? Во-первых, нӕ клубы номӕй мӕ фӕнды алы клубӕн раарфӕ кӕнын, чидӕртӕ мӕнӕ боксы хайад исы тренертӕн, алкӕмӕн дӕр мӕ раарфӕ кӕнын фӕнды, чи хъомыл кӕны уыцы фӕсивӕды, мӕнӕ нӕ республикӕ, нӕ Россияйы ном чи уӕлахизинад кӕны, сӕрнаты уыдон бирӕ нӕ клубтӕ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, ахӕм клубтӕ чи байгом и, кӕсы кусынц цъус рӕстӕг, фӕлӕ сын уже дзӕбӕх сывӕллӕттӕ ис республикӕйы дӕр уже ахӕм момент ӕвӕрын байдайы сывӕллӕттӕ чи фӕуӕлахиз уа конкуренцийыл вӕййын байдайы тынг конкуренцийыл сывӕллӕттимӕ иу тынг ӕхсызгондзинад. Иу иу сарджинӕ ноджы стӕй мӕнӕ дунейы Гасситы Мурат йӕ ном ныхъӕр кодта хорздзинадмӕ. Фӕфылдӕр сты ноджы сывӕллӕттӕ, ныккалдысты залтӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый Гасситы Мураты руаджы фылдӕр уый тыххӕй се ргом аздӕхтой. Уӕддӕр фӕнды мӕ базонын, исты зындзинӕдтӕ йафут ныртӕккӕ боксы архайынӕн? Уавӕртӕ уын алцыдӕр ис? Ис, ис уавӕртӕ, фӕлӕ дӕр ноджы хъӕуы цӕмӕй ноджы фылдӕр уавӕртӕ, хуыздӕр уа, цӕмӕй хуыздӕр кӕнын, бирӕ хуыздӕр кӕнын уавӕртӕ, тынг хуыздӕр кӕнынц уавӕртӕ. Мӕнӕ ноджыдӕр дзурын, мӕнӕ нӕ президент куы ӕрбацыди, махӕн Цгойты Константин уавӕр тынг фӕхуыздӕр и, короче, размӕ ссӕуы хъуыддаг, ӕнтысты дӕр афтӕ ӕвдисынц. Ирон фидӕны та цавӕр пълӕнттӕ ис? Исты ерысты бацархайын дарддӕр? Ӕстӕккӕ мӕнӕ ноджы мын ноджы мын фӕнды ноджы мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй мӕнӕ Обойты Аланы чемпион ӕмӕ нашы турниры Европӕйы чемпион цӕмӕй суа, тынг ын арфӕ кӕнын уыцы хъуыддагӕн. Ну, мӕ сом та мах сӕвӕм Уырысы чемпионатмӕ мӕ уым дӕр уӕлахизинад чи уа, уым дӕр хуызӕн зӕгъӕм. Уырысы чемпионатмӕ чи цӕудзӕн? Цал адӕймаджы? Ӕртӕ адӕймаг сӕ уырдӕм. Хӕцдзысты боксӕй? Обязательно. Ӕмӕ дзы цавӕр хӕрзиуджытӕй цы рамбулдзысты? Чемпионат России. Ма дарддӕр архайдзысты? Дарддӕр, дарддӕр архайдзысты, ой. Ерма ахӕм хатдзӕг скӕнынӕн ахӕм фарста ратдзынӕн. Дӕхимӕ гӕсгӕ бокс нӕ республикӕйы парахат кӕны. Мӕн цы скӕнын ма хъӕуы ноджыдӕр? Дӕхимӕ гӕсгӕ, ды куыд тренер, афтӕ. Тынг бирӕ сӕрнотӕ нӕм ӕрцыдис уагъд. Уымӕй дӕн тынг райгонд, уымӕн ӕмӕ алы сывӕллонӕн ӕнтыст нӕ вӕййы боны цӕмӕй осауы поездкӕмӕ, алы поездкӕ у ӕхтӕгӕзон. Махмӕ ӕрцыдис фӕстаг рӕстӕджы уый сӕрнотӕ ӕрцыди арӕзтмӕ. Ам йӕ сывӕллӕттӕ схъомыл сты, рӕзынц сывӕллӕттӕ. Шосбуя ложен швиос. Со стимул адӕмы сӕ опыт, опыт приходит рано, опыт сӕмбойдоймӕ. Тынг бирӕ эднӕм ссыди уагъд, иннӕм ӕмӕ гӕсгӕ Европӕйы фӕцыдӕр. Цӕгат Кавказон федералон округы чемпионат хъуамӕ ссӕуа уагъд уый дӕр. Уый размӕ дӕр нӕм ссыди уагъд Беслӕны, уый дӕр стыр хъуыддаг у. Бузныг дын зӕгъдзӕн, Таймураз, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы цы спортсментӕ рацӕуынц, уыдон сӕхи сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕй ӕвдисынц спортивон ерысты. Канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма бӕстӕйы. Уыимӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фарон азы алыхуызон турнирты нӕ спортсментӕ рамбылдтой 1000 майданӕй фылдӕр. Ӕмӕ йӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты. Нӕ спортсментӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын хъӕуы. Ӕмӕ аразынц. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй та дарддӕр дӕр хъӕуы аразын. Спорты фидӕнӕн радта стыр хӕс. Байхъусӕм ма йӕм. Только создавая достойные условия для детей, можно будет рассчитывать на здоровое поколение. Мы обязаны и будем делать все для воспитания олимпийских чемпионов. Но при этом необходимо уделять внимание тем видам спорта, которые не являются олимпийскими, не принесут больших побед, но дадут здоровое поколение. Потому спортивный подход должен стать не временным явлением, а образом жизни для большинства наших ребят. Нӕ афӕлгӕст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзынӕн. Райсом хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз кусӕг балцы уыдзӕн республикӕйы районты. Бабӕрӕг кӕндзӕн ахсджиаг социалон объектты арӕзтад. Фендзӕн Мичурины хъӕуы цы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон аразынц, уый, стӕй бабӕрӕг кӕндзӕн Ӕрыдоны районы рынчындон. Абалц кӕндзӕн Мӕздӕгмӕ дӕр. Уый фӕдыл нӕ райсомы равдысты темӕ снысан кодтам социалон къабазы фарстатӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныстуаныл ӕнцайгӕ радзурдзыстӕм йӕ уавӕры тыххӕй. Ахӕм уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Райсом фембӕлдзыстӕм.